Dans la lumière dorée du soir, un jeune lionceau de 4 mois errait seul, loin de sa mère. Un pas de trop, et sa patte se referme dans un piège caché sous l'herbe. La douleur, la peur, et au loin, le rugissement inquiet de sa mère. Des villageois, alertés par ce cri déchirant, préviennent les gardes forestiers. Dans un nuage de poussière, leur véhicule fonce à travers la savane. Enfin, des mains bienveillantes ouvrent le piège et libèrent le petit. Il est faible, mais vivant. Et lorsque sa mère le retrouve, leurs regards se croisent et plus rien d'autre n'existe.